Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫулсем ҫӗнелеҫҫӗ. Шупашкарта кӑҫал 100 000 тӑваткал метр асфальт сарма палӑртнӑ. Ҫулталӑкра пин ӗҫ вырӑнӗ. Чӑваш Республики бизнеса аталантарма ӑнӑҫлӑ регион. Ҫамрӑксен шухӑшне пурнӑҫлама грантсем. Иволга форумри ҫӗнтерӳҫӗсен хушшинче пирӗн ентешсем те пур. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗ тӗлӗшӗпе лару-тӑру лайӑхланнӑ, наркӑмӑш туянакансен йышӗ те чакнӑ. Преступленисем те сахалланнӑ, анчах пурпӗрех сыхӑ пулмалла. Кун пирки паян наркотика хирӗҫ кӗрешекен комиссире калаҫрӗҫ. Ларура ытларах профилактика тата наркӑмӑш серепинчен тухнисене тулли пурнӑҫа тавӑрасси пирки калаҫрӗҫ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба ӗҫченӗсемпе тухтӑрӗсем йӗплӗ пралук леш енчен юсанса тухнисемпе ҫирӗп ӗҫлеҫҫӗ. Наркомани чирӗнчен сипленекенсене вӑхӑтра психологи пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Обществӑра хӑйсене ют ан туйччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ирӗке тухнисене ӗҫпе тивӗҫтересси те тӗп ыйтусенчен пӗри. Ӗҫе вырнаҫни ҫеҫ мар, вӗсем тивӗҫлӗ ӗҫлеччӗр, каялла ҫав усал ҫул ҫине ан тӑччӑр тесе сыхласа тӗрӗслесех тӑмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ку тӗлӗшпе чылай ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Сӑмахран, ача наркӑмӑшпа алхаснӑ пулсан вӗсен ҫемйине учета илеҫҫӗ. Михаил Игнатьев тӗрлӗ службӑра вӑй хуракансем ыйтӑва кирлӗ пек татса парассине лайӑх тимленине палӑртрӗ. Тӑтӑшах профилактика ӗҫӗсемпе рейдсем ирттернин кӑтартӑвӗ куҫ умӗнче. Преступленисен шучӗ чакнӑ. Малтан наркотикпа алхаснӑ ҫамрӑксенчен чылайӑшӗ тӳрӗ ҫул ҫине тӑнӑ. Анчах та ку вӑл ҫитӗнӳсемпе лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Малашне те ку ыйтӑва куҫран вӗҫертме юрамасть, терӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Олег Якимов. Манӑн суйлав сывӑ наци ҫакӑн пек ятпа Чӑваш Енре профилактика акцийӗ иртрӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери наркотиксемпе кӗрешмелли куна халалланӑ. Пӗтӗм тӗнчери наркотиксемпе кӗрешмелли кун студентсен скверӗнче те иртрӗ. Кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех наркотик сиенӗ пирки ытларах пӗлме, ҫар хатӗрсемпе паллашма пултарчӗ. Кинологсем вара хӑйсен йыттисен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Тӑватӑ ураллӑ туссем темӗн тума та пултараҫҫӗ, наркотик шырама та, хӗҫ-пӑшал упракан вырӑнсене кӑтартма та. Кашниех наркодиспансер ӗҫченӗсем йӗркеленӗ теста тухма пултарчӗҫ, самантрах юнра наркотик тата эрех хутӑшӗ пуррине кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑн пекех студентсен скверӗнче ташӑ тата спорт площадкисем ӗҫлерӗҫ. Шупашкарта ҫулсене юсаҫҫӗ. Кӑҫал 12 лаптӑка ҫӗнетӗҫ. Калинин, Декабристсен, Пролетари тата Шумилов урамӗсенче ҫулсене ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен юсаса пӗтермелле. Ку ӗҫ мӗнле пурнӑҫланнине Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков тӗрӗслерӗ. Ку ҫул водительсемшӗн чӗр нуша пулнӑ. Юр ирӗлнипе танах ҫул пахалӑхӗ чылай хавшанӑ. Шӑтӑк-путӑк вара автомобильсен кӑмӑлне хуҫнипе танах инкек патне илсе ҫитерме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна тӗпрен юсама палӑртнӑ. Шумилов тата Пролетари урамӗнчи ҫула та ҫӗнӗ технологисене шута хурса юсаҫҫӗ. Кивӗ асфальта битумпа тата вак чулпа хутӑштарса сараҫҫӗ. Кун пек вӑл шартлама сивӗсене те ҫӑмӑллӑнах чӑтса ирттерӗ. Ҫиеле тепӗр икӗ сий асфальт хураҫҫӗ. Строительство организацийӗ ҫул-йӗр пилӗк ҫул пахалӑхлӑ пуласса шантарать. Параллельно сразу пуҫлатпӑр ӗнтӗ этот Максима Горького участок, участок Максим Горького. Унта бордюрсене улӑштаратпӑр. Унта основание усиливать тӑватпӑр. Основание усиливать таппӑр. Икӗ слой асфальт хуратпӑр. Верхний слойне каллех щебеночный массив асфальтобетон, каллех ҫак полимерпа улучшать тунӑ бетонпа хуратпӑр. Унтан параллельно тӑватпӑр проспект Ленина, параллельно проспект Ленина. Унта тоже ҫавӑн пекех Максима Горький пекех конструкци и Богдан Карат. Кашни объектрах асфальта хуриччен ун температурине виҫеҫҫӗ. Вӑл 145 градусран кая пулмалла мар. Машина юхӑмӗ пысӑк вырӑнта юсав ӗҫӗсене каҫхине ирттереҫҫӗ. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Шупашкарта 100 000 тӑваткал метр ҫул-йӗре ҫӗнетӗҫ. Ку тӗллевпе 170 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ӗҫе тӑватӑ подряд организацине шанса панӑ. Малашне туристсем Шупашкар илемӗпе ятарлӑ автобусран е троллейбусран киленме пултарӗҫ, ятарлӑ маршрутсем уҫма палӑртнӑ кунта. Турист троллейбусӗ Хӗрлӗ лапамран Карл Маркс, Ленин тата Иван Яковлев проспекчӗпе иртӗ. Мир урамӗ урлӑ каялла Хӗрлӗ лапама таврӑнӗ. Ҫул ҫинче вӑл виҫӗ хутчен чарӑнӗ, тухса пӑхма, сӑн ӳкерме май пулӗ. Автобус маршручӗ юханшыв портӗнчен пуҫланӗ. Константин Иванов урамӗ витӗр Мускав проспектне тухӗ. Малалла Калинин урамӗ витӗр Ҫӗнтерӳ паркне кайӗ. Унпа ярӑнакансем юханшыв порчӗпе, арҫынсен мӑнастирӗпе, оперӑпа балет театрӗпе, Ҫӗнтерӳ паркӗпе киленме пултарӗҫ. Ытти илемлӗ вырӑнсене вара автобус чӳречинчен курма пулӗ. Халӗ чарӑну вырӑнӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Тӗп хулара шӑп ҫулталӑк каялла ВТБ банк хӑйӗн сервис центрне уҫрӗ. Халӗ кунта пин ытла ҫын ӗҫ тупнӑ. Паян вӗсенчен хӑшӗ-пӗри республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Артур Бикчентаев Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ. Аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн лайӑх условисем тата пысӑк шалу шыраса Мускава кайнӑ. Кун пек майсем халӗ Чӑваш Республикинче те пуррине пӗлсен тӑван тӑрӑхне таврӑннӑ. Ун сӑмахӗсемпе Наталья Краснова та килӗшет. Мускавра ӗҫлесе илекен укҫан пысӑк пайне хваттер тара илме тӑкакланӑ вӑл. Ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ пулсан вара республикӑна килнӗ. Уҫӑ сывлӑш, пахалӑхлӑ медицина. Йӑлтах тӑван тӑрӑха таврӑнма хистенӗ. 2017 ҫул тӗлне ВТБ 24 банкӑн сервис центрне 1500 ҫынна ӗҫе илӗҫ. Паян та хӑш-пӗр пӳлӗмсенче занятисем пыраҫҫӗ. Коллектив вӑтамран 30 ҫулта. Ҫамрӑксем Шупашкарта тӗпленсе пурӑнма хатӗррине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республики малашне мӗнле аталанасси те кӑсӑклантарать вӗсене. Кунта пӗлтерӗшлӗ мероприятисем уйрӑмах спорт енӗпе йышлӑ. Анчах та аэропорт сӑнсӑр. Михаил Игнатьев халӗ тӗп тӗллев пассажирсен йышне ӳстересси терӗ. Ун чухне ӑна ҫӗнетесси те иккӗленӳ ҫуратмӗ. Ку тӗллевпе Симферополе, Мускава ҫӗнӗ рейссем уҫнӑ. Ҫулталӑкне 100 000 ытла ҫын вӗҫет Шупашкар аэропортӗнчен. Ҫулсем юсасси те канӑҫсӑрлантарать ҫамрӑксене. Михаил Игнатьев вӗсен пахалӑхӗ хальлӗхе тивӗҫтерменнине каларӗ. Анчах ку тӗллевпе уйӑракан пӗр пус та айккинелле саланмасть. Вӗсем ҫавӑн пекех сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнасси, ҫулсем ҫинчи пӑкӑсенчен хӑтӑласси пирки калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Самар тӑрӑхӗнче иртнӗ Иволга форум хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Унта пурӗ Раҫҫейри 26 регионтан 2000 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Форума 1500 яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен чи ӑнӑҫлисене пурнӑҫа кӗртме 55 яшпа хӗр грант илчӗҫ. Кӑҫал Атӑлҫири ҫамрӑксемпе курнӑҫма тата ӑсталӑх класӗсем ирттерме Иволга форума Китайран тата Францирен ятарлӑ делегаци те килнӗ. Ку форум федерацин Атӑлҫи округӗнче ҫамрӑксем валли ҫулсеренех йӗркелекен чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри. Вӑл Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе пултаруллӑ хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗмӗн шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшас тӗллевпе иртет. Унта хутшӑнакансем валли вӗренӳ, культурӑпа аталану тата спорт программисем хатӗрленӗ. Ҫамрӑксен форумӗнче 10 кунра 9 вӗренӳ смени ӗҫлерӗ. Эсӗ предприниматель, информаци юхӑмӗ, политика. Кашни ӗҫ хӑйне евӗрлӗ те курӑмлӑ. Чӑваш Енри 89 пултаруллӑ студент форумра хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлерӗҫ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ ҫӗнтерӳҫӗпе призерсен шутӗнче. Плюс Ирина получает награду Чувашская Республика. Шупашкарти строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗн студенчӗ «Астӑвӑм страници» проекта хатӗрленӗшӗн Байконура кайма ятарлӑ приза тивӗҫнӗ. Кӗске фильмсен фестивалӗнче Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗ Анна Галошева Чӑваш Ен тӑрӑхӗн историйӗ фильмпа виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Михаил Бабич полпред студентсен проекчӗсемпе Раҫҫейри пысӑк предприятисем интересленме пуҫланӑ ӗнтӗ терӗ. Ҫак ӗҫсем производство, наукӑпа инновацие аталантарма тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнасса шанатӑп терӗ. Тӑван литературӑпа тата республика пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансен ҫӗнӗ хум конкурсӗ вӗҫленчӗ. Вӑл ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе ӳнерҫӗсене пухрӗ. Чӑваш наци библиотекинче чи пултаруллисене чысларӗҫ. Раҫҫейӗм, ман тӑван ҫӗршывӑм, эс ман сӑпкам, тӗрекӗм те телей. Раҫҫейӗм, эсӗ ӗмӗр пурӑн, сан тӳпӳнте ан сӳнтӗрччӗ хӗвел. Хӑватлӑ та илемлӗ эсӗ, ыр ҫыннусем пит йышлӑ пулнӑран ӗмӗрӳнте эс тем те тӳснӗ, темле пулсан та пурпӗр парӑнман. Тӑван ҫӗршыв пурнӑҫӗ, чӑваш поэчӗсен пултарулӑхӗ тата юрату. Ҫак темӑсем Любовь Мешковӑшӑн чи юратнисем. Патӑрьел районӗнче Пӑлапуҫ Пашьел шкулӗнчен вӗренсе тухать хӗр. Экзаменсене хӗрӳ хатӗрленӗ май ҫамрӑк сӑвӑҫ чун юратнӑ ӗҫе пӑрахма шутламан. Конкурсра чи пултаруллӑ сӑвӑҫ ята тивӗҫрӗ вӑл. Эпӗ ытларах мехел ҫитсен сӑвӑ ҫырма юрататӑп. Ман мехел айккинче шӑпӑрт пулсассӑн е ҫумӑр ҫунӑ чухне, хӗвел уяртса пӑхнӑ чухне ҫитме пултарать. Чӑваш поэтӗнчен мана ытларах Геннадий Айхи килӗшет. Ӑна халалласа та паллах сӑвӑсем сӑвӑ ҫырнӑ эпӗ. Тата Раиса Сарпи. Елчӗк районӗнче Кӗҫӗн Таяпари шкулта тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Валерия Ашмарина вара калавсем ҫырма юратать. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне вӑл телей пайланнине сиссе юлаймарӑмӑр-ши хайлавпа хутшӑннӑ. 16-ри Энтри арҫын ача шӑпипе паллаштарать хӗр. Вӑл хӑй шутланӑ тӑрӑх унӑн телейсӗр шӑпа. Унӑн ашшӗ вӑл пӗчӗккӗ чухнех вилнӗ. Ҫынсен тӗрлӗ телей. Пӗрисен лайӑх телей, теприсен нушаллӑ телей. Юратупа телей, ҫут ҫанталӑк илемӗ, пурнӑҫ хӑйне евӗрлӗхӗ. Ҫак темӑсене ачасем хӑйсен ӗҫӗсенче ытларах хускатнӑ. Ӗҫченӗн ҫулталӑкне халалласа йӗркеленӗ Ҫӗнӗ хум конкурсра 117 шкул ачи хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чунри шухӑшпа кӑмӑл-туйӑма хӗрсемпе яшсем сӑвӑ-калав ҫырса, кӳлепе ӑсталаса е ӳкерчӗк урлӑ кӑтартса панӑ. Вӗсен пурнӑҫ проблемисене те анлӑн хускатассен пӗле ҫамрӑк пулсассӑн та ӑсталӑхӗ палӑрса тӑрать. Ҫав пире жюри членӗсене пурне те питӗ килӗшрӗ. Паллах ӗнтӗ, мухтанипе анчах чарӑнса лармалла мар пирӗн. Ачасене пулӑшса пырас пулать, ӗҫлеттерес пулать. Ҫыравҫӑсен, ҫамрӑк ҫыравҫӑсен хӑйсен те асра тытмалла. Ӑсталӑх ӗҫре туптанать. Ҫамрӑксене чысланӑ май кунта хальхи литературӑн лару-тӑрӑвӗ, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче чӑваш чӗлхипе мӗнлерех усӑ курни ҫинчен калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн Бухты-барахты кӑларӑмӗ «Свет миру» фестивальте иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Конкурса Раҫҫейри, Украинӑри, Беларуҫри, Сербири ҫиччӗре яхӑн передача хутшӑннӑ. Финала тухнисене Ярославльте пуҫтарчӗҫ. Фестиваль учредителӗ Вырӑс православи чиркӗвӗн Ярославль митрополийӗн Рыбинск епархийӗ. Ҫавӑнпа та конкурса хутшӑнакансен ӗҫӗнче юрату, килӗшӳ, кӑмӑл-сипет хаклавӗсене тӗпе хунӑ. «Бухта-барахта» программа эфира тӑватӑ ҫул тухать. Унӑн тӗп сӑнарӗ – асамҫӑ. Бухтиде ҫамрӑк корреспондентсене темиҫе ҫеккунт хушшинче пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна илсе ҫитерет. Конкурса тӑратнӑ ӗҫре хӗрачасемпе арҫын ачасем юлташӗсене йывӑр вӑхӑтра пулӑшмаллине чӗнсе калаҫҫӗ. Мухтанса ҫӳрени мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине ӑнлантараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлени куҫ умӗнче программа иккӗмӗш степеньлӗ диплома тивӗҫнӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.